Gdzie idziemy? Do Botanika Garden, coś tam. Nie, jeszcze raz. Tak, idziemy do restauracji, która nazywa się Botanika. Idziemy tam jakiś lunch. Kuchnia azjatycka połączona z kuchnią zachodnią. A następnie jedziemy do parku... Jakiego? Do ogrodu botanicznego. Tak, ale będzie tam właśnie Orchid Park. Park orchidei, hibiskusów. Więc będzie się działo. Idziemy na Piotra Królika? Myślę, że nie. Born to be wild. Teraz Państwo widzicie bardzo popularny widok w Malezji, gdzie kierowca siedzi po złej stronie samochodu. Super. Man, I just wanna go fast. Gold on my teeth and on my neck. And I'm stone cold with the flex from the squad and I'm smoking up a check. Man, I just wanna go fast. Gold on my teeth and on my neck. And I'm stone cold with the flex from the squad and I'm smoking up a check. Jak powtórzać Panczesia? Nie lubię być w świetle reflektorów i obu kamery. Tak, normalnie. No dobra, mam patrzeć na szkło. Dzisiaj spędzamy typowo dzień, jak powiedziała, na zielono, bo jesteśmy na Nikarno, restaurant, która dzieli się na dwie części. Bardziej taką część kawiarnianą, bar oraz część restauracyjną. I dzisiaj jesteśmy tutaj właśnie obiad, a następnie pojedziemy do parku Orchidei. Dobra, teraz Sandy się pochwali, co została na obiad. Makaron z jakimś spicy sosem, też pomyślałam, że będzie tak bardzo spicy. Ale najlepszy jest ten świeżo wyciskany sos limonki, a Państwo, tak jak widzieliście, ma z arbuzem. Jest przepyszny. Też pyszny. Ja próbujemy. Ktoś się upaćkał, a zawsze to niby ja się paćkam. Nie puszczałem się. Jest bardzo dobre, prawda? Słuchajcie, jak jestem tutaj, to ja cały czas biorę coś, co jest z serem, z nabiałem. Co masz? To są zapiekanki, a to jest szakszuka pikantna z różnymi mięsami. O, widzę papryczkę nawet ostrą. To jest chyba feta i koperek. Super. Biorę się i ocenię. Szybko. To jest? Zajebista szakszuka. Prawda, Jedna polecam. z lepszych, jaką jadłeś? No, wiadomo, że twoje są najlepsze, ale najlepsza z tych, które nie zrobiła Sandy. Okej. Like the comebacks, I hit my plug or got the paper connect. I chop a couple bands, I just wanna go. Man, I just wanna go fast. Gold on my teeth and on my neck. And I'm stone cold with the flex from Dobra. Nagrywam. Jo, znacie ten rap? Nie. Pozdro 600. Pozdro 600. A tak na serio, to właśnie jedziemy teraz do Orchidea Park i zobaczymy tyle orchidei w kwietniu albo w maju. W kwietniu byliśmy zobaczyć ponad 1 milion tulipanów, teraz chcemy zobaczyć ponad 1 milion orchidei. Nie mogę poczekać. No. Spójrzcie na Ubera. Dostałem komunikat, że twój kierowca jest osobą niesłyszącą lub niedosłyszącą. To będzie ciekawe. Dobra, no. Więc właśnie idziemy do parku Jak jest orchidea? Orchidea. Parku Orchideo. Idziemy do parku Parku z orchideami. Dobrze, w każdym razie jak chcecie przyjechać do Kuala Lumpur, to na wszystko macie właśnie KL Beard Park. Tam zobaczycie też dzikie ptaki. Musimy wejść dzisiaj za żoną, ponieważ jest otwarty do kasa do 18, a możecie wejść do 19. A to jest otwarte do 18, czy akurat jak zamkną, to możemy iść tam. Tak. I tylko ringi tam kosztuje, a możecie zobaczyć mnóstwo kwiatów. Więc idziemy. Słyszycie? Słychać odgłosy dżungli, ale także właśnie już modlitwy muzułmanów, ponieważ chyba wybiła to godzinę. Sandy właśnie znalazła jedyną orchideę w parku. Mam nadzieję, że to jest jakaś pomyłka, więc jest zdecydowanie więcej. Ale o tyle dobrze, że... Kilka. Przepraszam.
że nic nie płaciliśmy za wejście. All of this shit just don't make a difference. Sun stops to the ones that listen. I can with the heat, man. I swear I'm never missing. They don't feel the same, and I swear I'm never switching. Knowing all of this shit just don't. Jak Ci się podoba, kochanie? Chyba tylko tak fajnie to brzmiało w przewodniku i w internecie, ponieważ nie ma tu praktycznie żadnych kwiatów. Znaczy są kwiaty, ale są tak słabo rozwinięte i mam wrażenie, że trochę jest zaniedbany ten ogród park. Sami się przekonajcie, zobaczcie. Teraz ogród hibiskusów. Idziemy! Hibiskus garden. Push the gas, get him off. Nosebleed. She ain't never met a young and do it like me. She got a man, but she said she really like me. She doing things to excite me. She sending all her friends snaps, so I do on tracks. Cause all these hoes know what's about to come next. I hit my plug up, got the paper connect. I drop a couple bands, I just wanna go. Man, I just wanna go fast. Gold on my teeth and on my neck. And I'm stone cold with the flex from the squad, and I'm smoking up a check. I just wanna go fast, hold on my teeth and on my neck. And I'm stone cold with the flex from the squad. To jest coś, co w Malezji chcielibyście widzieć co jakiś czas, naprawdę. No, woda jest tania. To chcesz wodę, nie? Woda. Bardzo dużo mrówek tutaj jest. Szczęście do wody nie idą. Jej! 7 za... Jedna kosztuje 67, więc zdrożałe, a dla dzieci 45. Ale warto. Jeszcze pamiętacie o takiej ciekawostce, że wszędzie w sumie w Malezji, gdzie transakcja jest powyżej 50 ringgitów, musicie płacić gotówką, więc tutaj generalnie obowiązuje gotówka, żadna karta. W takim razie ruszamy. Nasz bilecik. Sandy będzie karmić pawia, tylko uważaj, żeby się nie rzuciły na jedzenie, bo wszystko ci zeżrą. Co jest w takich kapsułkach, możecie tu wrzucić jednego ringgita. Pamiętajcie o monetach i zyskujecie żarełko. Ptaszki się już schodzą, już wiedzą, że święci. Tylko weź tak pojedyncze wyciągaj, nie? Bo one się rzucą po prostu na to. Ło! Ale dziabnął. Kogut to też tak. Polskiego koguta. To malezyjski, nie polski. No jak polski. Kukuryku! Nienawidzę strusi. Strusiu. Cześć strusiu. Co tam zrobisz? Jeszcze na moje.
właśnie swoją daleką rodzinę. Ha, ha. Wszędzie pogadaj z małpkami w kocim języku. I trzymaj telefon, choć zaraz się zabiorą. Cześć małpki. Cześć. Ale tu jest wielka stara małpa. Uważaj na nią. Ania, zrób jakieś zdjęcia. Patrz, widzisz, ona Patrz jaka mała małpka. tam Jaka idzie, mała. patrz, co tam idzie. Co? Widzisz jaszczurkę? No widzę. No zobacz jaka mała słodka małpka tam jest. Ania, porobisz jakieś zdjęcia, czy mam na ciebie wziąć? Czekaj. Jakie słodziaczki małe. Zobacz jaka mała słodka małpeczka. Widzisz ją? A oto jak małpy znajdują pożywienie w parku. Chyba ty szukasz czegoś tam do jedzenia, co? No. Chodeczka. Co? Robię film. Chodź. No chodź jeść. Niam, niam, niam. Generalnie reasumując, jak najbardziej polecamy Wam ten park. Jest podzielony w sumie na dwie części, tam gdzie macie otwarte ptaki na wolności, no i tam gdzie macie bardziej w klatek. Zdecydowanie preferujemy tę część, prawda? Zdecydowanie, to będzie ptaki hasają wolno. I myślę, że powinniście brać pod uwagę też rozkład tutejszych atrakcji, ponieważ możecie też spotkać bird show i inne takie pierdoły, więc polecam Wam wcześniej spojrzenie na stronę internetową i nie przychodzenie za późno, bo później już jest wszystko zamknięte. Ale możecie też podziwiać bez ludzi, więc też jest to. To jest? Jesteśmy w restauracji The Good & Co. W Banksarze i właśnie mogę tutaj sprawdzić, jaką jestem wegetarianką. Z tego pochodzi, że jestem pure vegetarian, ponieważ nie jem mięsa, a czasami jem jajka i nabiał. Fajne, co? Też się nad tym zastanawiałam. Jesteś fake vegetarian po prostu. Zmieniam zdanie, przecież jem fish, seafood, eggs and dairies. To jestem pescatarian.